Oh ma. O ekta lamani tongmung si. Nwng mo bor thana phaimani? Mo belai kheno kok tonglai thung. Bo thana bai. Body ses. Bwswng rijak thanglaimani mo. Kaka nwng bo thana phailaimani tei gari ta daglai ma tongha. Ino bo Hajari para to Chebri tei Tulasigor. Hingke tak Chebri thana hing phai tongmani. Iko oro borok kwbangma manri se mo gari no kun rokom kwlwkma tisai twi mano. Gari cholainani moto kono poribesh kwrwi kha mo. Emon ekta obostha. Contractor rok bo lama khai kwlango 6 mas man tiki ya mo. Immediately mo lama khaimani immediately no khai khaikha kintu 6 mas kaiya mo lama. 6 mas ni swkang no twi wngkha obostha. Mo khai monoi block ni, Khowai block ni under o wngna mo general non ADC. Uyang twi hingkai o chwng phaijeng puila kwlwkmani aboni ayango hingkai ADC. Mo khai Khowai block ni under o kwlaina monoi non ADC contractor to mo jeta khai mano mani Sopon Debnath. Emon ekta khai khaikha mo. Oro kichu pathor bolte kichu kwrwi, pis bolte kichu kwrwi. Nok naising naidi ko. Emon ekta obostha naising naidi himo wngko simbar yai ko. Oro tei kichu kwrwi ko. Oro alada kuno pathor kwrwi hina di. Joto concrete bai mang ri rijak bai bai mang. Oro kichu kwrwi. Gari khaikhe joto concrete bai sap. Hingke tei kuno side kun mo lama to ekdom uddo wngkha 4 mas. 4 mas ni bisingo no mo mwtwi wngwi borok gari gura borok lai sui manya wng thaka. Emon ekta obostha mo lama kintu onek kaham wngna kok tongmani mo to Pradhan Mantri Sadak Rojgar Yojana jeta PMGY. Hingke o lama se jodi mwtwi wng thaka de hingke chwng sorkar ni thani jeta samani mo lama chwng onek din ni topoisan pore manmani mo lama chwng tagle kaham wng sini hinwi uansukmani. Kintu emon obostha wngkha, mo emon nimno manni kam wngkha, sara tai je joto kilometer wngna tongmani, toto kilometer no same obostha. Oro hoito kuno karone satung nangya wngwi mankha na. Nwng noro lama ni jemo lama hamya tongmani MLA yakha MDC, borokno jajano kha naiphina bagwi tei yakha PWD office rok. MLA rok to ba MDC rok to oroni bortoman MDC bo to election ni somoyo yang tini gari gura twi lai twi tongo. Tokhon kisu kwbai. Kintu ang a kam khaiyawi chwng tamo khaikha je oroni main contractor jeta tam hinai Deepak Korno phone khaimani bono saka lama twi bainai no. O lama to bainai no, lama baimani ang kisu khaimaya. Bo amtwi kok saka ekino. Bini manager ano phone number riri bo bai kok samani. Hingkai mo twi wngnai no lama baimani ang kisu khaimaya bo hai kok se sao. Kintu emonwi je lama, mo lamani ekdom prothomota ayuk chwng sai manman jora twi 5 bosor jora twi mo lama borok naiwi mari. Kintu tabuksa jora twi moni tottabodhano kebo khaiya. Ga karono chwng elakar basi in jagani borok rok boyang twi thang sinai, bo jaga tong sinai, tam khai bazar hat khai sinai, bwtwi khai jatayat khai sinai, abo belai no somai chwngwi bachakha. Nwng mo bo kamini lama kaka? Chini mo Hajaripara, yang Holong Mwtai, mo wngkoni theke phaimani, Gurucharan para theke phaimani, obo ekdom Brindabon Ghat porjonto o lama jotono sorbonas. Kisukhon age gari ekta phaimani, a gari no ekjon borok thela ri se uro lairi rohor si. Uro Rabindra Debnath abo thela ri se kakhai ma phai. Ei rokom obostha. Nwng mo bo block ni under khlai, bo block bisingo? Mo Tulasikor RD block ni under o khlaio. Tei jodi bo mo to bini branch office monoi Agartala rogo tongna chwng to abo aswk sasugwi manya. Chwng ja sinimani contractor no siniwi contractor bai kok salaimani, kintu contractor parle bal siralo ya twi kok se. Mane khuk sitra sa ta nongno. Khuk sitra sa horo. Ngai tabuk. Mo lama bahai mwtwi wngkha, nwng bahai khe mwtwi khe khai khai tuma se. Ar ita oi boi parle tumi amar bal siralo yo hinse sa. Ei rokom obostha. O je bo sanai, o je o sanai contractor ni mung tamo? Deepak Kor. Ngai tabuk norok je obo hai khe swlamwi riya, hingke norok tam, tam nwng next o tam naharmung? Chwng agami dino moni bagwi wngkok khainai, pod oborod khainai, andolon khainai, tarpore jodi wngya hingke chwng brihottor andolono thanai, kintu prothom botono chwng rajyo sorkar ba kortripokho ni thani chwng omono kaisa onurodh, chini mo lamano immediately swnamwi rina wngthong, karon area ni borok thang him khainani belai osubida wngwi tongkha, chwng tabukbo Bortoman chini oroni MLA saheb no bo koyo, karon chini mo social media jeta viral wngmani no nugwi borok gurutto sohokare jodi mo lama no kaham khlai khai rikhai, chwng bongno dhonnobad janoknai. Kintu mo lama agi it soling jeta tongphuru, brick soling jeta tongphuru, aphuru belai kaham tongmani. Aboni theke phano mo tebo ekdom nungra wngwi tebo nimno man wng suk thangkha. Nono MLA bo jagani? Chini mo MLA khai to Pinaki Das Chaudhary, chini wngko Pramod Nagar Kalyanpur Bidhan Sabha Kendro ni MLA Pinaki Das Chaudhary. Bo je mo lama slam rimani mo haino tongmani bo morok phainani phaikha. Jodi bo mo ekdin phano kuno MLA, kuno montri, kuno minister, kuno ekdin phano mo lama bahai khe swnamjakha, kuno montri, MLA ba MDC kaisa phano phainai phiya. Tabuk nwng bongno tam kwcharnai mo hai lama je tongmani? Ang bongno tam kwcharnai bolte ang i elakar basi, ang bo ekjon oroni no sunagorik ni wngkoni Holongmutai ponchayat ni Hazaripara basi ang sorkar bahadur ba MLA rok thani mono abedon khainai. Chwng eto dukho kosto ni bisingo tongmani jagao chwng lama simpan kaham manthon hinwi je topaisa khaimani abo jate chwngno puron khai rithon, chwng aswkno abedon khaio sorkar bahadur thani. Hambai.